Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristu. Kenshi nk'abantu, kubwo kutamenya canke canke ubwibone, washaka rimwe na rimwe turashobora kwibaza ngo hari ibintu tureka mu buzima bwacu bikaguma biriko biritemberera, kuko tubona yuko ntaco vyotugira, ni utuntu dutoyi, canke ni ikintu dushobora kurengera, ni ikintu tugerageza tukibagira, ni ikintu umwanya uzoza ugahindura. Ariko twibuke neza ko umwanya atana kimwe uhindura, ariko ari ico ukoresha uwo mwanya kizotuma hahinduka ico kintu. Amen. Urumva rero hari igihe twihenda tukibaza yuko ivyo turwana navyo ari utuntu dutoya, ari utwo tuntu, ari utuntu dutoyi, tukatuminimiza, tukatugira, tukadufata minenengwe, tugasanga turiko twaduhaye n'ikibanza, twadusasiye, twabanye natwo, twize ahubwo kubana navyo. Ariko neza na neza muri twebwe tukumva yuko si ikintu ciza, si ikintu. Hariyo n'igihe tutanabisobanukirwa ko ari ikintu, ko atari n'ikintu ciza, ariko tukumva ko umenga ni ikintu ataco kizotugira, naho co babaza ntikizobabaza cane, canke ni twokirengera tukacikawusha ariko nibaza numva ndongowe kuvuga nti kubasangiza yuko ivyo bintu atari vyo. Ushobora gusanga ari umuntu utababariye, ukavuga uti: "Ah, reka uyo oye nzovyibagira." Ushobora gusanga ari ikintu cakubabaje, mugabo ukavuga uti: "Iki kintu nta nico nkeneye no kuja kuvugana n'Imana, ni ikintu gisanzwe mu buzima busanzwe, nta muntu n'umwe bidashikira ibintu nk'ivyo, ni kubera ikintu nshaka kubigira ibintu birebire, reka ico ni ikintu kizorengana kandi nta nico kingize." Mugabo tumenye ko ivyo vyose ari akabuto, ni rubuto rurimwo, tushobora kukita akabuto, mugabo akabuto kaba gatoyi kaba kanini, vyose bigira ivyamwa haheze igihe. Amen. Biragira ivyamwa, kandi akaba ari urubuto rubi ntiruzotanga ivyamwa vyiza. Urumva nico gituma ico kintu dushobora kuba twagifashe ari gitoyi, twakibonye ari ibintu bikeyi, ntaco bizotugira. Ariko nsenze ko Imana iza kuguha uguhishurirwa bw'ububi bw'iyo mbuto. Urumva Imana ibona kure. Wewe twebwe tubona ngo akantu gato, tubona ngo ntaco bingize, ariko Imana ibona kure, irazi yuko ico kintu amashami ni ivyamwa vyayo bihamagara ibindi, ubundi bubi bundi, tureke nuko bishobora kugwira, mugabo bica biza ubunini bwayo bukura. Mugabo twebwe aho twabifashe ngo kaguma ari gatoyi, ariko birakura, biguma birafise uko biguma bivyimba muri twebwe, ko biragaburirwa, ko birabaye ahantu vyemerewe. Urumva iyo bitaba ahantu vyemerewe vyasohoka. Mugabo ubu unye nsenze yuko Imana iza kudufasha kuduha guhishurirwa, gutahura ubwenge, ukwicisha bugufi bwo kuja imbere yayo tukayiha vyose ivyo bintu, twavuga: "Mana, ahantu narababaye, uyu muntu yarambabaje, naramushavuriye, ariko Mana mbohora aha hantu." Amen. Mana, aha hantu singishaka kubana naho, nshaka kuvavanura naho. Mana, iki kintu sigishaka ko kugiha ikibanza, nshaka ko gisohoka mu buzima bwanje. Rero Imana izi ivyigirire. Sinzi ko nsenze ko inaguhuza n'umuntu agufasha muri iyo processus, muri urwo rugendo, canke iyo nyene ikamenya ukungene kuyagisha, ugacakira ijambo ryayo, ugacakira ijwi ryayo, mukayaga, mukabivuganako, ukumva uhemburwe, uhaguruke, wumve ko ico kintu si ico kubana naco, si umugenzi wawe, si uzokugirira neza, si ikintu na kimwe kizoza kugufasha mu buzima bwawe, atari uko ahubwo kizoza kugucinyiza, kuguciriramwo iyo wagire uduge ku mwanya aho kiza giseruka. Rero n'umwanya utari witeze ko kigire giseruke, nibwo bubi bwayo. Ni musuma, ntaza yaguteguje, aza umwanya utamwiteze nyene, kubera ashaka kukwica, kubera ashaka kugutikiza. Ariko ndasenze yuko Imana iza ikakugenderera, ikaza igaserura ivyo bintu vyose ahantu niyo vyoba bibabaza, niba ukeneye kurira urire, ukeneye. Kumva yuko ni ukuri umeneka imbere y'Imana, amen, ni byiza. Si wowe umeneka, ni ibyo bintu bimeneka, haleluya, kugira bihe ikibanza Imana, habe iby'Imana muri wewe. Uko tuzi imbere y'Imana, tuyibwira vyose, tuyibwira ububi bwacu, tuyibwira intege nke zacu, tuyibwira ibitugoye vyose, kubera twizera yuko haba échange, ko haba kuyiha ivyo binuka, ikabikura mu nzira, ikaduha ivyayo, amen, ikaduha kubohoka, ikaduha kubabarira, ikaduha gukira, amen, ikaduha ubushasha bwayo, ubuzima bwayo, amen, ubwiza bwayo, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ndasenze yuko iyo iba intahe yawe. Ndasenze yuko ico kintu ubohoka mu mutima wawe. Ntushake ngo mubane naco, ntushake kucemera, ntukifate minenengwe. Ntitwibaze ngo turashobora kurwana naco, ngo twebwe ngo dutsinda, ariko ni Umwami wacu Yesu Kristo atsinda, amen. Rero nawe ashaka kutugwanirira ari uko tumutumiye kuza muri iyo dosiye. Hari igihe uko kutabivuga, uko gushaka kuvuga ngo nzobana naco, ni ukudatumira Kristu. Rero mugabo nsenze yuko tutahura yuko dukeneye gutumira Kristu, dukeneye guhamagara Kristu, amen, mu kuza kuvuga: "Singishaka kubibona, kubifata minenegwe, singishaka kubibona nk'ibisanzwe, singishaka kubona ngo ni gato, singishaka kubona ko ndabibona, ndabihagazemwo, ndafise ubwenge, ndafise inguvu yo gushobora kubitsinda." Oyaye, ntihabe ikintu na kimwe, kuko Kristu ntashobora kuza kuba nta cohabita, ntaza kubana n'ikibi. Kristu ashaka kumuha ikibanza cose, amen. Rero ashaka yuko ico, ntashaka kumuhamagara kugira aze kubana n'ico kintu. Wewe umva, abo umugenzi wawe, n'ico kintu kiba umugenzi wawe, ntavyemera. Shetani wewe aravyemera. Shetani ashaka kwemera ati: "Okay, Kristo ni umugenzi wawe, reka nze nanje nzemwo." Wewe ntibimukoroga. Ndasengeye ukuranduka kw'ikintu cose cyari cimenyereye muri twebwe, ikintu cose twari natwe ubwacu twari twahaye ikibanza, twari twasasiye, twari twahaye karibu mu buzima bwacu, ariko atari ica Kristo, kida refleta, kidashimisha Kristo, kidasa na Kristo, haleluya. Ndasengeye yuko ivyo bintu byose biza bikiserura, bigaseruka ku muco, amen, kandi natwe ubwacu tukumva yuko tuvyanse, tukumva ko tutakibishaka, ko dushaka Imana gusa, dushaka ivy'Imana gusa, ko yuko inyifato, ikintu cose twarekuye kikatangura ari ikintu tugira rimwe, mu nyuma kigaherukira kuba ingeso, mu nyuma kigaherukira kuba uwo turi, tukabifata nk'uko n'umuntu akuvuze ujya agaca kwita izina ry'ico kintu. Mu izina rya Yesu Kristo biranduke, haleluya, biranduke, bivemwo, tube twakire ubushasha bw'Imana, twakire ugukira kw'Imana. Ni ukuri tube ababohorwa n'Imana, amen. Intahe yacu izofata izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kubera ari we tuzi yuko ari we tugwanirira kandi ari we nsinzi yacu, amen. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo tubisenze tuvyizeye, haleluya, amen, amen.